Lero pa Nyasa VoiceBox, mene nkhani zimakhala zandale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso bwalo lotsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi, tafuna kubweretsereni mawu a Abusa Moses Shumba. Abusa Moses Shumba akuyamba audio yalero kunena kuti ayi, chiwerengero cha anthu amene akufunitsitsa kuti olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika abwererenso pa mpando ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi chikuthamangira kapenanso mwina kupitiriratu 82%. Ndi kafukufuku ameneyu sitidziwa kuti wachokera pati, komano tiwalola Moses Shumba kuti adzilongosole okha kuti akamati Amalawi okwanira 82% akufuna a Mutharika, kuti zimenezi zachokera kuti ndipo zikutanthauza chani. Tili limodzi kuti tamvere Pastor Moses Shumba pano pa Nyasa VoiceBox. Kuchokera kuno ku Rise and Shine, the group of companies, Pastor Moses Shumba akupatsirani nkhani ziwiri zothyakuka bwino kwambiri. Koma poyamba ndikupatseni moni nonse amene mumakonda kumvera mapulogalamu onse amene ndimakonza ine. Komanso ndiyamike Mulungu wakumwamba kuti watidzusanso ndi moyo mu tsiku la lero limene tinali mkati mwa tulo, kuyerekeza ndithu kuti sitinakhalenso ngati ifeyo amene timazidziwa, koma Mulungu watikondera kutidzutsanso ndi moyo wamphamvu. Tikuyenera kumuyamika, kumupembedza, kumuthokoza, kumulemekeza mu china chilichonse chimene amatichitira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ulemu, mphamvu komanso matamando zikhale kwa iye Mlengi, lero ndi ku nthawi zonka muyaya. Amalawi anzanga, ndimafuna ndikupatsireni nkhani zabwino kwambiri mu tsiku la lero. Ndimadziwa kuti nkhani zimene ndimakupatsirani ena zimawanyasa, koma there are only few people, koma most of the Malawians amakhala very excited kumvetsera kuti kodi ku Malawi kukuchitika chani, dziko lathu lino mukuchitika chani, especially iwo amene amakhala maiko akunja. Amati akadzuka amafuna amve kuti ku Malawi kwachitika zotani mtsiku la lero. Ndimafuna ndiyambe ndi nkhani imene ndikufuna ndiauze Amalawi amene mumakonda kwambiri dziko lanu. Ndimayankhula nthawi zambiri chimenechi kuti ndikawerengetsa bwino lomwe population ya Malawi amene akufuna Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayimenso ndipo kuti alamulenso dziko lino, iyi panopa ikudutsa pa 82%. Ndikuti ikudutsa chifukwa tsiku ndi tsiku figure ikumakwera. Panopa yadutsa ndithu 82%. Anthu amene mumabwera kundiuza, "Ayi abusa, chonde limbikirani, abusa chonde pempherani, abusa chonde tiyimirireni abusa," kuchokera ku maboma onse 28 a dziko lino, komanso Amalawi akufuna kwabwino amene munachoka mdziko muno chifukwa cha mantha ankhanza za chipani cha Malawi Congress Party, mumandilimbikitsa kwambiri nonsenu. Ambuye akudalitseni. Ndipo imvani nkhani iyi kunena kuti ndikamanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayima ndipo awina, ndimayankhula zoona. Zimene Mulungu amandiyankhula ndi zomwenso ndimakupatsirani, ngakhale ena atatsutsa mwa mtundu wanji, ngakhale ena atayankhula zina zake zosemphana, ngakhale ena atanena kuti abusawa agulidwa. Ndamva chisoni kwambiri wina atitumizira message kuti koma kuntchito kwathu ndiye kwabeba. Dzulo nditayankhula nkhani ya yokhuzana ndi Dalitso Kabambe, akuti anthu amayankhula kuti, "Ah, agulidwa awa, mwezi uliwonse tamalandira 2 million." Koma akuluakulu, ndani amene angamamulipire activist? Ndani activist amene salipidwa, activist amene sagulidwa, activist amene amamenya nkhondo kumenyera Malawi? Ndi yekhayo amene amayima pa chilungamo. Palibe amene angathe kumugula activist mdziko muno. Kupatula iye yekha amene amazikoleka nkudzika mu gulu oti iyeyo ndi activist, pamene mu activism society yathu mulibemo anthu oterowo, chifukwa ife ma activist timadziwana kuti uyo ndi activist, uyo ndi activist, uyo wangogweramo si activist. Ndi amene mumaona kuti lero akupezeka uko, mawa akupezeka uko, lero ayankhula zabwino, nkuja akuyankhula zokometsera uko. Ameneyo si activist. Mu activism organization kapena a society yathu, anthu amenewo tidawachotsamo kalekale. Ali ngati mwala ogudubuzika gudubuzika, suchita ndere. Ife tinachita ndere kalekale kuti anthu akatigwira timaterera, sititha kugwirika. Ife ni milamba, ine ni milamba. Kutigwira mwatsonga ayi ndi satikwanitsa, chifukwa tinakhazikika mu chinthu chimenechi. Choncho wina aliyense sangathe kutigula, ndife odula kwambiri kwambiri. Akhoza kuononga mabiliyoni ake onse, kumaliza mapeto ake adzingoyaluka, chifukwa tidzingomuyalutsa, so sapindula china chilichonse. Pastor Shumba sanagulidwepo, Pastor Shumba sangagulidwe, Pastor Shumba sadzagulidwe. Chimene chingamugule Pastor Shumba ndi chilungamo chokha basi. Timayankhula, ena nkumanata amangoyankhula za UTM zokha, za DPP sayankhula. Ndesi mumamvetsera ma VN anga. Ngati mukukumbukira, ngati munamvetserapo last of last week, ndakhala ndikudzudzula kwambiri mchitidwe woyipa umene anthu ena achipani cha DPP akhala akuchita ku parliament. Ndayankhulapo ena amene ndi akazitape amu DPP amatenga nkhani zawo kumaziwisa uku. Ndayankhulapo. Ine sindimasankha mbali, ndimangoyankhula chilungamo kuti Amalawi muchidziwe. Koma mwina munene kuti sindimayankhula zoyipa za Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa professor ndi wokhazikika, ameja ndi statesman. That's why ndimanati munthu amene uja Mulungu adangomusankha mapaderadera. Ndimafuna ndinene izi kuti anthu amene mumalimbana ndi Professor Arthur Peter Mutharika, zanu sizimapita patali. Ndipereka chitsanzo: anthu amene analimbanapo ndi Professor Arthur Peter Mutharika kufuna kumugwetsa kapena kufuna kumupangira maupo, sizinawayendere. Kuli Ken Msonda 1, 2, kuli Billy Malata 3, kuli wina wake wakumpoto kamati ndani. Ndinayankhulapo last of last month ndinati panopa simudzamvanso nkhani ya mkulu amene uja. Panopa ali busy kwambiri kutolera moyo wake. Anadwala mpaka kuchipatala kamudula mwendo. As I'm talking, ngati anatuluka mwina, sinapangenso research, and mafunanso kumudulanso mwendo wina. Chifukwa chani chonsecho zikuchitika? Ananyoza munthu amene sanamunyozepo chiyambire. Professor Arthur Peter Mutharika samabwezera choyipa china chilichonse. That's why Mulungu amamusungabe ndi moyo wamphamvu wa thanzi. Nyirongo, amati Nyirongo wakumpotoko, anayankhula kwambiri zonyoza APM atakalowa ku Malawi Congress Party. Pano simungamumvenso Nyirongo akuyankhula. Pano simungamvenso MCP akumuza ti, "Nyirongo, tabwera, ife tili kuno, ulipotani?" Palibe, anadathana naye. Imeneyo ndiye MCP. Amayi Zeria anayankhula zinthu zosasanga, zosayamika zimene APM adamuchitira, koma panopa MCP inathana naye. Samamutenganso ngati munthu. Mayi Zeria anagwaso kuma primary. Mayi Kalista Mutharika anamunyoza kwambiri APM, panopa anagwaso kuma primary, sakuwerengedwanso ku MCP. Panopa akuti kunali achenje golo, is just a name to call, koma chenje golo anatha pano. Imene ndi MCP. Anthu anonse amene munanyoza Professor Arthur Peter Mutharika, simukumveka, simudzamvekanso pandale. Wasala ndi Dausi. Dausi chaka choti athe pandale ndi chinochi. Ndimanena kuti amene mumalimbana ndi munthu amene salimbana nanu, simumalimbana ndi iyeyo, mumalimbana ndi amene adamulenga munthuyo. Ndi ambiri tu amene ananyoza APM amene panopa sizikuyenda. Ndangochita mention just only the few. Ndimafuna ndikupempheni amalanzanga kunena kuti mukalimbana ndi APM, mukulimbana ndi pangolini amene muzapeza nawo mavuto, chifukwa Chifukwa pangolini ndi nyama yovuta kwambiri. Ndinanenapo sinaketi, pangolini ndi nyama yovuta kwambiri imene ndiyotetezeka ndi boma. Ngakhale Chakwera amene amadziwa kunena kuti APM si munthu wamba, ndi akatundu amene achomanga ndi mawaya, sitingamathe kuwamasula chisawawa, pamafunika ine ake amene adamangayo. Ndiye anthu ngati awa anankhumwa anayeserayesera kulimbana ndi APM, ati kufuna kugonjetsa DPP ku parliament. Panopa anankhumwa simungamvenso dzina la anankhumwa pakamwa pa anthu akulitchula, just only the few akuti amapangisa msonkhano muchilimbamu dzulo. Ayi ndithu, tiye nazoni, sitikukamba zambiri, koma ataona ndi maso athu aona kuti ulendo ulipo, ulendo ulipo. Tikamati ulendo ulipo, ndikuti sadzamvekanso kutsogoloko ku nkhani ya ndale kulimbana ndi munthu amene salimbana nanu. Ndiye panopa pali akabambe amene ndikulimbana nawo inewo. Yes, ndikulimbana nawo ndi chifukwa cha khalidwe ndi moyo umene akuonetsa akabambe. Akanakhala ndi galansi yawo yabwino kwambiri pandale, koma ayamba udyo. Panopa atha. Mawu amene ndikunenawa mundikhulupirire, atha. Kunyoza kumene ananyoza SKC Foundation, kuyiwala kuti iwo zida zimene akugwisa ntchito ku chipani cha UTM ko ndi za SKC malemu, kuyiwala kuti anthu amene akuwatsogolerawo anawapangatu mobilize ndi malemu, kuyiwala kuti chipani chimene akusogoleracho anachikhazikitsa ndi mwini wake malemu, zonsezo anayiwala kuti kodi ine ndafika apa chifukwa chani? Chipani chogula, anachitacho chogula chipani chija. Atsutse, watsutse kuti ndikunama. Mboni wina uliwonse umene adagwiritsa ntchito pa kukonzekera convention ndili nawo, ndipo ndikhoza kuwayalutsa kopsa. Sindimayankhwene zabodza, Amalawi mundikhulupirire zimenezi. Ndimafuna ndinene kuti mayi Patricia Kaliati, ndinu munthu odziwika kwambiri pa nkhani ya ndale. Tikatenga history yathu, anthu amanena kuti history is the best teacher. Musathe pandale pamene mudakalipo pandale. Kabambe mukamutsatira kwambiri angokukuyuzayuzani, akutayani zikamuthekera. Kabambe akuyuzayuzani, akutayani zikamuvuta. Mawu amene mwagwiritse ntchito, mayi Kaliati, VN iyi ndikutumizira direct. Kabambe akungofuna kungokuyuzayuzani, zikamuthekera akutayani, believe it or not. Kabambe angofuna kuyuzeyuzeni, zikamuvuta akutayani, believe it or not. Ameneyo ndiye Dalitso Kabambe. Anthu amene agwira ntchito mbuyomu ndi Kabambe akumudziwa bwino mbiri yake. Amene simukumudziwa mbiri ya Kabambe ndi amene mukumuona ngati ndiye legacy panopa, koma kuti no, sangabwezerese legacy ya SKC malemu. May his soul rest in peace. Ine I know what I'm talking. Believe it or not, Kabambe sadzakhalapo president dziko la Malawi mpaka Mulungu azaweruza dziko lapansi. Ndikuyankhula mawu awa kuchokera pansi pa mtima wanga kuuza inuyo Amalawi. Ndikudziwa amene mumamukonda Kabambe, VN simuyimvera bwinobwino mumtima wokondwa, komabe chowuluka chikauluka chimadzatera. Mawu anga mudzakhulupirira tsiku lina, patalike pafupike. Ndanena, ndanena, mawu anga alibe reverse. Ndimafuna ndiyankhule izi ku mtundu wa Malawi kuti zimene akupanga Kabambe pandale achedwa 1, zimene akupanga Kabambe pandale alephera 2, zimene akupanga Kabambe pandale siziwapasa chitsogozo chimene iwo amafuna. Akanadekha munthu kuti ndale anzako amene amakupangira kuti ukhale star pandale, koma iwo akanika kuti anzawo awapangire akhale star pandale. Akabambe siwandale. Akabambe ndi economist. Economist siwandale. Economist ndi odziwa chuma mmene angachisamalirire, kaya chake, kaya cha kampani, ngakhalenso mwina cha dziko, koma kuyendesa dziko nkosiyana ndi economist. Taonapo ifeyo Anthu amene amadzitcha kuti ndi ozindikira, anzeru, koma alephera. Ndipereke chitsanzo: munthu amene amayendetsa mpingo, anthu nkumampatsa ulemu, nkumakhala ndi maudindo akulu, nkufika pa president wa mpingo umenewo, amadzimvanso ngati kuti akhoza kukhalanso president wa dziko. Koma lero ndizi chitsanzo chilimo muno. Lazarus McCarthy Chakwera walephera kuyendetsa dziko lino chifukwa kuti iye amadzimva kuti anali president wa Assemblies, akhoza kukhalanso president wa dziko la Malawi. Komabe ngakhale amadzimva choncho, koma payekha adafotokoza kuuza mtundu wa Malawi kuti, "Ine sindidziwa kanthu, ndikudalira mzanga kuti atha kundithandizira." Ndipo ndizona mwa amene anayankhula cha ndiwoona okhaokha. That is why lero wasintha Chichewa, wanena kuti, "Ine si ngelo. Ngati mukufuna kuti musogoledwe ndi ngelo mdziko muno, sankhani ngelo kuti akutumikireni, koma ine sine ngelo." Ndi Amalawi akuti tasankha kale ngelo, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo Amalawi 82% asankha kale Professor Arthur Peter Mutharika. Zimene ndikukuwuzanizi ineyo kuti ndikupereka umboni wona, chifukwa ineyo ndayenda 28 districts yonse, and up to this date ndikulandira mafoni kuchokera kumpoto, kuchokera chigawo chapakati, kuchokera kummwera, kuchokera kummawa kwa dziko lino, mafoni anthu osiyanasiyana. Chigawo chapakati ndiye panopa ndi anthu awirikiza kopsa amene tinkati awawa ndi a MCP o, akumanena kuti ife MCP tayituluka ndipo sitimadziwanso, inali chipani cha makolo athu, ife tachituluka. Makamaka achinyamata apanopa azindikira. Zikomo kwambiri achinyamata, chifukwa ndinu ozindikira, amfana oganiza bo kwambiri. Musalimbane zinthu zimene simungathe kuzikwanitsa komanso zikupasani mavuto. Ndimafuna nditsindike kwambiri pa Amayi Kaliati, nena kuti Amayi Kaliati, ulemu umene mwakhala mukulandira muli pandale sunakuchokeni, ndipo musauchotse, musasuluke inuyo pandale. Ndinu star pandale, zisiyeni zimenezo, zikuthetsani pandale. Mwafuse mayi Zeria Chakale, athatu pandale, sangakhalenso pandale amene aja, atheratu. Mwafuse mayi Kalista Mutharika, athatu pandale amene aja, sangakhalenso pandale. Believe it or not, apita kuti kumene akapanga ndale zawo ndi kutchuka nazo? Inuyo ndinu olimba mayi, ndimakulemekezani mayi, mawu anga mwakhulupirire. Ndipo ngati mufuna kuti muwine mpando wa MP kwanu, kwanu ku Mulanje, kumati kuchanuku kwa Mkando, mawu anga mwakhulupirire, bwerani ku chipani china. Mukakhala ku UTM mayi, mugwanso. Mawu anga muzakumbukira, muzandiyimbiranso funa chimene munandiuza, koma ndinachita makani. Koma ngati mungamvere mawu angawa ndikuchoka kumene muliko nkupita chipani chimene anthu akwanu akusanite, mayi, mupite ku chipani ichi, sindichitchula, mukuchidziwa inakenu, anthu akwanu sakuchidziwa ndipo andiyimbira foni anthu akwanu kwa Mkandoko, mwauze amayi akuchedwa, apange declare mwachangu, ife tikuwadikira. Koma ngati safuna, akhale. Nde mawuwa ine achokera kwanu kwa Mkando, ndikunena panowa akuti muchoke ku UTM. Anthu akwanu sakuyilandira UTM, anthu akwanu sakuyidziwanso UTM. Bwerani pambuyo mayi wanga, mukakhalenso member of parliament, mukakhalenso nduna. Mabodyguard amene mumkayenda nawo aja muli nduna ku MCP ko ndi azinzanga amene aja andiyimbira foni amene. Mwauze amayi amvere zimene anthu awo akufuna. Mayi Kaliati, mumandidziwa ineyo, ndimakukondani. Ana anu aja achinakalo aja akuyimireninso ngati mayi awo, amakudalirani, amakukondani. Please, mawu angawa mwamvetsere. Ndayankhula, ndayankhula. Ndikubwera no ku DPP. DPP, musafoke, mwayamba bwino. Kungotha kupanga convention, anyamata, atsikana, azimayi, mwathamangatu, mwathamanga, mwamanga chipani. Ajabe Muhango, may God bless you. Mwamanga chipani ndi angwira kumpoto. Yes, Honourable Bright Msaka komanso Honourable Chikwanje, mwamangatu chipani ku Eastern. Anthu ankana ngati kuti Kuchoka kwa Imulani Mtenje akuti DPP yatha ku Eastern. Akadadziwa kuti Imulani amaononga chipani cha DPP. Palapa ndione ndiye chikwanje ndiye akatundu bambo. Aonapo chikwanje. I respect you. Honourable bambo anga madala madala. Bama bwana Jose, ndikukuona nitu mijigo nde mukuidzala tsopano, mukuizutsa mijigo ku constituency. Keep it up. Mugwirane manja ndi Honourable Mchacha, mugwire ntchito amsowa, mugwirane manja achipiro mpinga njira ndilandetu, muigwedeze moopsa muja, muigwedeze moopsa fa anthu onsewa maso awo amagona pa Ndilande. Ndilande ikangoyankhula, dziko lonse limayambanso kuyankhula. Choncho ndimafuna ndinene kuti chigawo chakumwera chigwireni ntchito. Anthu akulira Phalombe, anthu akulira Mulanje, Thyolo, anthu akulira Chiradzulu, Nsanje, Chikwawa, anthu akulira Mwanza, Neno, anthu akulira, akudalira inuyo, Honourable Jose Musowa komanso chikundi cha Usi. Chonde akuluakulu, ndimvetsereni mawu angawa. Ine ndimayenda kwina kulikonse mmeneyo ndapita, nkhani ndi yanu mchigawo chakumwera. My friend, my mentor, Honorable Alfred Gangata pa Central Region, vice president. Ah, mwana wakhwanatu, mwana wakhwana, ndi mfana yekhayo amene ali ndi udindo waukulu mchipani cha DPP, koma wagwedeza Central Region imene anthu ankati iyayi kuno kuchi amati kuchitaniku kuchindu pachiyawo ya kuchipinda cha MCP. Kulibe zimenezo, kulibe zimenezo. Akamuna chidilidili, akamuna bwana Saidi, mukuyigwira ntchito. Mumuthandize mwanaye Alfred Gangata kuti anthu aone kusintha this coming election. Tikufuna anthu odziwa chimene wa akuchita pa ground. Ngakhale atakonza ziwembu za mtundu wanji, zikumabwera pa mbalambanda asanapange ziwembu zawozo, kuonetsa kuti Mulungu sali mbali yawo, Mulungu wawakana. Ndikufuna ndikupempherereni nonse. Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu wokonda, Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi akutetezereni muchina chilichonse. Mumuthandizire Professor Arthur Peter Mutharika amene ndiye khayo ali ndi legacy yapamwamba kwambiri mdziko la Malawi, amene ndiye khayo amene anthu a dziko la Malawi asala naye chikhulupiriro, amene ndiye khayo anthu akumufunira zabwino usiku ndi usana, kuphatikizapo azibusa zinzanga pamodzinso ndi ine ndemwe. Timampemphera nthawi zonse APM kuti Mulungu ampase moyo wamphamvu, moyo wautali, komanso apulumutse Malawi, amene ndiye khayo ngakhale ma activists ambiri mdziko muno, kupatulapo ochepa ankhanza oyipa agang'antha agulugunyintha amene anaona Norman Chisale, amene samamufunira zabwino, koma ndi anthu ochepa. Mulungu anena kuti amene ine ndandidalisa, wina wake sangathenso kumtembera, ndipo ndi zoona. APM is a blessed man, he is a statesman. Let's we work together hand in hand kuti timthandizire APM kupulumutsa dziko la Malawi. Amalawi anzanga nonse amene mukumva mapemphero awa, Mulungu akukhudzeni, Mulungu akudalitseni, Mulungu akutetezeni, makamaka inu amene mumakhala ndi mtima wofunira zabwino dziko lanu, kupatula iwo okhawo amene safunira zabwino dziko lawo. Mulungu aone ni ntchito yake kulanga, kukhululuka, kusalanga, kuchitira chabwino komanso choyipa ni ntchito yake, sitingamulamule. Koma tikunena kuti amene mumakonda dziko lanu, Mulungu akusamalireni, akutetezereni, akuonjezeni zaka komanso moyo wathanzi ndi wamphamvu, kuti ukulu wake wa Mulungu tonse tikauone pamene Amalawi tikudikira kupanganso chisankho pa 16 September zaka chomwe chino, kuti Mulungu akufuna kupulumutsano ana ake a Israeli mu ukapolo mu dziko la Igupto m'manja mwa mfumu Farao Lazarus McCarthy Chakwera, amene walizunza, walika pa moto dziko la Malawi ndi nduna zake. Koma Mulungu tsopano wamva kulira kwathu. Akatamandike ndi kulemekezeka Mulungu wamphamvu zonse. Akalemekezeke wonse amene mukukhala pamodzi kupanga chinthu chimodzi kufuna kupulumutsa Malawi. Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Yakobo akhale nanu atsogoleri nonse a DPP, akhale nanu atsogoleri nonse a mipingo amene mumampemphera APM, akhale nanu nonse ma activist amene mumampemphera APM, akhale nanu Mulungu, anthu nonse amene khumbo lanu ndi kuchoka mu mavuto amenewa. Lero ndi kunthawi zonka muyaya ndapempha izi. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa, mkango weniweni wa Malawi, mwana wa Nankhoma. Good morning.